Kana nayo ni otokogenda ase kaunti ya Nyamira awase omoro kiwoyomo ase reta Dennis Kiriago korwase kenyoro kia Kiabira yotoka ase wodi ya Bumwagamo ebunge ya North Mogrango nigo agosaba bokonyi elio kwegendereria na masomaye ase university yemagega yomoro kiwoyo wetabyana korangirwa ase university ya Meru eria chigosomera obwalimu korenda bona nigabeire gakoremerwa ne school fees nanene bwatikana na makongu au ayuarase ya mateyo nigasabire abasamaria bayawesokya nabo igabarai eriko makonya abeka gwikirania endoto yayo muri kyoito Job Monkey no roboti urwaso bwagare. Nige serikali ya Kenya yabage gonchoreria enchera bakurwa ogosira kucha saborokyo bagochia university barene kerenga gyo gokonya aborokyo kurwa se chinka chintaka Kolende nonya nigo igache chinga chitali kwenyara ichibwate aborokyo bagochia university bale no bwoba asengencho nigo baganiri gwakana chibesa chionsi che semester entangani baganyete ogosira kurwa se serikali chibesa echubatabwati agochakire semester entangani gochirule figa 1122 na 400 ine semester entangani nande bali getenga chira bakiriadi omwana amanya wasoa ekyo kyaletiro bwoba ase family bese ichichitaiyo nomochandoro no linga ase family yeye yoyo minto oteyo nere inse tebwatyo kwenyara eranyare koiro omwana yenyare komwakanera first semester anyare ochaka gojoin university so that yate konyora obokonyi bonde gochimotu imeke nyorogia Kiabira ewodi ya Bumwagamo ebunge ya North Mogrango ntomira no moro kiwa Dennis Kiriago oyorangeire university ya Meru gosomera koba omoro kia kolende babwate obolemeru bwechibesa ni kama nanyoje challenge due to school fees. I'm supposed to join Meru University to pursue education science, but kwa sababu sioni pesa, sioni mwelekeo kwa vile familia yetu hatujiwezi vile zangu ametawanyika, alafu nyingine sina wakunipa support apart from my angle. Omoro kigwa oyunato erebuna oberega gokinera obokongu obonene mega ya Bible baye gotigana ase aberega gosomigwa ni anko yaye Matthew Kiriago gisore nasenga bigori bane bari due to family issues, then kulabonga ba assisted by my uncle asoma do kulikuwa na challenges ngakore skuru mba separate bakatigana no mumino yekero mangana ye familia bakatbanga mbatigana uteya gaswa guchinsa mu cyabo kuri no toko igojya najite bakandigera abana yabungenda takuna gusukurikira kuna kubalenda abeire nko balenda kabaire sukuru abana ba naiteri challenge nyinge ko basomina ko babika se sukuru Eanko ya Matthew Kiriago gisore naterebuna nigo konyora kwaye kolense mono ase nonya nigo abwate omosigo omonene bogosomie abana baye na abana bamumuro mwabo angananta bwatie gasingo kora timbwatie kebarua igento mbwate ngo kora nobulimi obo bokoboke nanyora bibesa bike na incha abana nimbwate na ira na koraki na barwire sukuru fees omoro kigwa oyunato erabuna nerwete gosoma elinde achigoikirania endoto yayo koba omoro kia elinde akonye ekenyoro nenka yaye ringi go sababu konyi kurwa se serikali nsome so dadenje kingo batwaranguru ndu assistance go chase bari baratake go sabana bikenyoro so that na baru banyari go konya kana baru banyara masomo abamate baembaene kia okomigeka okonene wenkeye na gosaba onde bwensi orino kuganyo kuya kobasira na Bible baye balense nande mbali ya motora anyare goteba ningo tokorigia na ase bakari ntomanyiti tomo MC Julius Nyangana aba minto bunanya mwoko na eto agosabira obokonyi amona barayi bande bali bagusiba ranyoro gokunuko banyare gokonya omwana na komosira aende gosoma enambe ligaro kende turabege gotumeka abu nigere 0721 399864 nande ngiro rabwa se nambe iyo igere 0721 399864 asa marieta yekoleta marieta Matthew Kiriago gisore ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kenyoro gya Kiabira gigotoka imya North Mogrango e county Nyamira Job Monkey.